Arab Saudi hujan, guys. Bisa dibilang di sini tuh jarang ada hujan ya. Bisa dibilang 1 tahun sekali hujan. Tapi di daerah aku ya jarang ada hujan, 1 tahun sekali. Biasanya di tempat-tempat lain itu emang agak sering-sering hujan. Di sini kalau ada hujan pada seneng, soalnya di sini jarang ada hujan, guys. Nggak kayak di Indonesia. Jadi pada seneng kalau ada hujan. Ini udah alhamdulillah banget ya ada hujan.